Kuri ibi vy'ibiterwa mvamakungu, murazi yuko bijana n'ibihe, ivyo bita cycle. Rero uyu mwaka biragenda neza, ubundi bikagenda nabi. Si ukuvuga yuko haba hatakozwe ibikenewe kugira ngo umwimbu uboneke. Kuri ivyo navyo bijanye n'ubutare, murazi yuko hariho itegeko rishasha riheruka gushirwa ahabona, rizotuma abantu bakora mu bintu vy'ubutare boroherwa, na leta ikagira ico yunguka. Rero ibanki ntihagaritse, mwavyumvise yuko ibanki na cane cane mu vy'inzahabu izobandanya igura inzahabu kugira ngo tuzishore natwe hanze, kugira ngo tushobore kuronka ya mafaranga mvamakungu. Tukaba nkabafatiye n'aka karyo yo kubwira na cane cane arya mashirahamwe yimba ubutare yuko yozana izo nzahabu muri BRB, turazakira. Kandi twafashe ingingo yuko ubu tuzobahereza amadolari, kuvuga tubahereza cash y'amadolari, kuko hari igice twara turiha mu marundi, mugabo ubu tugiye kubahereza amadolari, hama natwe tuce tugenda tuzigurishe zamaze guhinduka icyo no kwita naryo nyene inzahabu ifise agaciro k'ifaranga mvamakungu, icyo bita or monétaire.